Koj puas kheev xoom xaim hais tias yog vim li cas lub ntuj no yuav txawj siab dub siab phem rau yus tag npaum li? Yog vim li cas pheej nyiam tso tus hluas nkauj los yog tus hluas nraug uas siab coob coob phem phem los ntsib yus nkaus xwb? Yog vim li cas pheej nyiam tso tus thawj coj uas nyaum nyaum, siab dub dub siab phem phem los nrog yus ua hauj lwm ua ke xwb? Thiab vim li cas pheej nyiam tso cov phooj ywg uas nyiam xam khib, nyiam xav phem tsis zoo rau yus lub sij hawm uas yus ntsib qhov zoo los yus tau qhov zoo? Txhua tsav txhua yam nyob puag ncig yus, vim li cas yus pheej yuav ntsib yam uas tsis haum yus lub siab li? Yog vim li cas lub ntiaj teb no thiaj yuav txawj siab dub rau yus npaum li ntawd? Tiam sis tej zaum koj hnov qab qee yam lawm. Yam uas koj ntsib rau txhua txhua thaj chaw kuj xws li tus yawg loj, tus lub noob, koj cov phooj ywg thiab koj tus hlub, puav leej yog koj yog tus xaiv tib si. Txhua hnub koj mus hauj lwm koj liam txim hais tias tsheb coob heev, vim hais tias nws yuav ua rau koj mus txog hauj lwm lig, thiab vim hais tias nws yuav ua rau koj raug tus thawj coj cem. Tiam sis koj tsis tau kheev rau txim rau koj tus kheej, yog los yiam txim rau koj tus kheej li, vim koj tsis kheev xav qhov yuav sawv kom ntxov rau qub. Koj tsuas niaj hnub yws hais tias nyiaj hli tsawg, ua hauj lwm tsis kub qha koj lub dag zog. Koj tsuas niaj hnub yws hais tias ua hauj lwm hnyav. Yog vim li cas koj ho tsis liam txim rau koj tus kheej hais tias ua cas koj ho los xaiv qhov hauj lwm no? Koj cov phooj ywg, koj tus thawj coj, koj tus hlub, thiab txoj hauj lwm uas koj niaj hnub ua, puav leej yog koj yog tus xaiv tag nrho. Coob leej kuj yuav xav hais tias kuv, kom nej rau txim rau nej tus kheej. Tiam sis qhov tseeb, kuv xav kom koj hab pib xom thiab ua kom koj lub neej zoo dua qub.